ka-budget, for today's bike check po, Beta Half Moon Keeper Edition. Ito po ay naka-smooth wheeled alloy frame, and syempre ito po ay naka-internal cabling, quick release beta alloy seat post, naka-beta saddle din po yan. Kanya pong stem, beta alloy stem, naka-flare series alloy drop bar po yan. Ang kanya pong shifter, yan, naka 2x9 Sensa Ignite. Syempre po, ang kanya pong hubs, naka-quick release sa may unahan, pati rin po ang hubs niya sa may likuran ay naka-quick release din po yan. Kanya pong crankset, naka-beta 2x crankset po yan. Kanya pong FD, Sensa Ignite. Kanya naman pong RD, naka-Sensa Ignite 2x9 speed sprocket, 9 speed. Kanya pong rims, double wall reflectorized alloy rims po yan. Ang kanya pong tires, naka-compass tires po yan, 700 by 45C. SRP price po ng ating Beta Half Moon, 13,500 pesos. Cash price, 12,700.